Абзиара шәымаз, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы есымчыбжьатәи адырраҭара хра злоу. Хәажәкыра 28, 50 шықәса раԥхьа Гагра араион аҿы инхоз гәыԥҩык аԥсуаа қырҭшәала иҩыз аҩырақәа ашәыгала ирҵәаӷәеит. Ари апротесттә акциа Қырҭтәыла Аԥсны имҩаԥнагоз аполитика аҿагыларазы ихҭыс дуны иҟалеит. Иахьазы Аԥсны аҭыԥхьыӡқәа реиҭашьақәыргылара апроцесс хыркәшоуп ҳәа уҳәар залшоит, аха иахьагьы иҟалалоит ахҭысқәа, ажәытә хьыӡқәа анырыԥсахуа. Абарҭ апроблемақәа ҳрылацәажәарц азы иахьа астудиахь дааҳаԥхьеит аҭоурыхи абызшәеи рдырҩ Валери Еремеи-иԥа Кәарҷиа. Валери Еремеи-иԥа, бзиара шәымаз. 50 шықәса раԥхьа иҟалаз Гагра араион аҿы ахҭыс Аԥсны аҭоурых азы ҵакыс иамои? Раԥхьаӡа исҳәарц исҭаху убри ауп, иахьа аилахара аамҭа азыҳәан абри азҵаара шәхамышҭыкәа, алацәажәара шәахьаҿу даара гәахәара снаҭеит сыцхәҭаахь. Агьырахьы, ари ииашаҵәҟьаны хҭыс дуун, аха убри аӡбахә ҳҳәаанӡа маҷк адамхаргьы ԥхьаҟа шәхьасырԥшырц сҭахуп. Ҳҭоурых ахь. Ижәдыруеит, 19-тәи ашәышықәса анҵәамҭа азыҳәан 20-тәи азыбжазы Лыхнытәи ақәгылара ашьҭахьы аԥсуаа даара атрагедиа ду рзыҟалеит, амҳаџьырра имцар ԥсыхәа амоуит, Аԥсны абжеиҳара ҭацәит, иара Гагра араион ҳазҿу аԥхьа инаргыланы, егьырҭ араионқәагьы Бзыԥын иабжьоу маҷ-саҷк нхеит, мамзар, шамахамзаргьы зегьы Аҟәа араион, Гәылрыԥшь зегьы ҭацәит. Иазхысҳәаауа убырҭқәа рышьҭахь, аурыс инапаҿы ианааига, аурыстә напхгара анаҟала, ауаа атәым милаҭқәа ааганы идырхәо иалагеит абри иҭацәыз аҭыԥқәа рҿы. Ахьӡқәагьы иаразнак аԥсахра иалагеит. Аԥсуаа хьаас ирыман даара. Лакоба ихаан 1925 шықәса азыҳәан акомиссиа еиҿыркааит, ашьақәыргылара азыҳәан. Аха убриаҟара 30, 40 шықәса рыла убраҟа еилаԥаҭеит атәым хьыӡқәа, аԥсуа хьыӡқәа иахьыҟаз, иарбан дара излеиԥшьоу, дара-дара иарбан изҵазкуа, абри узымдыруа убыс аҭагылазаашьа ҟалеит. Акы-ҩба дшьақәдыргылеит, егьит, аха уамак рзыҟамҵеит, усҟан аҵарауаагьы хәыҷык имаҷын, егьит, зҳәаз еиԥш. Ашьҭахьала Лакоба 30 ашықәса азыҳәан, 25 рзыҳәангьы акомиссиа, аҳәынҭқарратә комиссиа еиҿыркаан, усҟан хәыҷ-мыҷқәак ҟарҵеит, аматериал бзиагьы усҟан еизырган, ус иаанхеит архив аҿы инханы. Изхысҳәаауа, абри азҵаара убриаҟара, абри аҭыԥ хьыӡқәа рызҵаара убриаҟара идууп, убриаҟара ҵакы дууп. Асовет ҳәынҭқарра Сталин идҵала ЦИК СССР, ЦИК иаднакылеит, ақәҵараҿы, Аҟәа ахьӡ Сухум, Сухуми ҳәа иаԥсахны, Тҟәарчал, Тҟәарчели ҳәа иҟаҵаны, Ахали Афон, Афон, Ахали Афон, ажәакала, абас ԥшьба ахьӡ аҭыԥқәа, еицырдыруа аҭыԥқәа рыхьӡқәа рыԥсахит, убри ақыҭқәа рзыҳәан уи аҵакы рацәаны ирыԥхьаӡон. Убри инаркны уи сигналын. Убри инаркны Аԥсны аҭыԥ хьыӡқәа зегьы аԥсахра иалагеит ақырҭшәала. Раԥхьаӡа зны аурыс хьыӡқәа ракәын зыԥсахра иалагаз. Уаанӡа аԥсуа хьӡы, нас аурыс хьӡы, уи ашьҭахь ақырҭуа хьӡы. Ауаажәлар ирыдыркылозма уи зегьы? Уи исымҳәо уажәы. 1936 шықәса инаркны 53 аҟынӡа Аԥсны абжеиҳарак анхарҭа ҭыԥқәа зегьы рыхьӡқәа ԥсахын. Абри аҭагылазаашьа иахҟьаны, уи мацароума иҵегьы рҵаарақәа, ҳшколқәа ркын, ҳарадио азцәажәомызт, ҳтеатр аркын, убысҟаны Ӡиӡариа Иариа Алықьса-иԥа, сада бзиахааит, Константин Шьаҟрыл-иԥа, Шьаҟрыл, Баграт Шьынқәба, абарҭ рыхҩыкы игәаӷьны, уи зынӡас амца анакы зны уҿы ихухәар анаҟамыз аамҭазы, Москва аиҳабыра ашәҟәы рҩит, азҵаара ихадароу азҵаарақәа ируакны абри атопонимика азҵаара. Ари Сталин даныԥсы, егьи 55 шықәса азыҳәан аԥсуа интеллигенциа иаразнак абри азҵаара шьҭырхит. Убри ашьҭахьы, Хынтәба усҟан аԥсы дахагылан, Хынтәба идуӡӡоу акомиссиа дуӡӡа еиҿикааит. Аус ауан шықәсык иазынаԥшуа Шьакаиа, асовет министр уаха аиҳабы ихаҭыԥуаҩ аиҳабыс даман, сара иббо секретарс саман сыҷкәын усҟан, аха усҟаны ԥсыхәа змаз зегьы ахьӡқәа зегьы ԥшааны, аматериалқәа цәырганы, ахсаалас иҟоу ҳаимԥыхьашәаз зегьы ааԥшааны, абас ала апроект ҟаҳҵеит, Кобахьиа иреиҳаӡоу асовет аиҳабын, иара иуказ инапаҵаҩрада зегь ҟаҵаны, уи иџьабаа даара, иџьабаагьы уа иала, ирацәаны иалан, Кәыҵниа Иура Тараевич ҳәа даҟан иара секретарс имаз, абарҭ ауказ аҟаҵарада зегьы мазеины ианыҟарҵа, обком ахь иршьит. Обком аа иахәаԥш-ахәаԥшын, изымгәаӷьит, Қарҭҟа иршьит, Қарҭҟа иахьцаз иԥырҟеит, ажәакала, изымцеит. Абас абри ҳаибашьра ҳахақәиҭра ҳалааӡа абри имырххатәны, ирххатәны абас иҟан. Абри 67-тәи ахҭысқәа убри иҟалан, азаизара. Ибзианы ишәгәалашәома иара уи амш ианыҟалаз? Ишԥасгәаламшәо, апрель мзазы астудентцәа ҳауп ирылаланы, Бзыԥынгьы, Очамчырагьы, ажәлар шәаҳаизап ҳәа ирылалаз астудентцәа ҳакәын. Нас аиҳабацәа Ҭамара Шьаҟрыл-ԥҳа Мсаҭабзиахаат, аӡәык-ҩыџьа, хҩык лараԥхьа днаргыланы, урҭ хәыҷык ҳара ҳаззыҵаауаз дара ракәын, ҳәара аҭахума. Аизара ҟалараны ишыҟаз, Гәдоуҭа, Гагратәи, Пицундатәи аҷкәынцәа хҩык, уахык, атопонимика убриаҟара ажәлар ргәы иҵагылан, ашәыга аашьҭыхны, ащотка аашьҭыхны, уахык ала зегьы-зегьы абри амҩақәа рҿы игылаз арбагақәа, ахьӡқәа зныз зегьы-зегьы аҵәахәы ишьҭарҵеит. Аха амилициа ирыԥшааит иҟазҵаз, икны иҭаркит. Ҳаргьы аҽыӡга, уи аҽыӡга дус иҳауп. Значит, ажәлар абри ҳара ҳаизап ҳәа еибыҳәан, амш аҽны ҳаннеиз аџьыкацәа напаҿык ааит. Аиҳабырахь ирышьҭит дара рхаҭарнакцәа. Аиҳабыраҿы ирарҳәаз убриоуп, аиааиуа сакәшанӡа абарҭ аҷкәынцәа ушәмышьҭыр, аизара дуӡӡа ҟаҳҵоит, аԥсуа жәлар зегьы еизаҳгоит ҳәа. Иҟарымҵаӡеит уи изы. Иҟарымҵаӡеит, иааиуаз асабшаҽны, абри 67-тәи ахҭысқәа ҳәа ҳазҿу раԥхьаӡа акәны, абри Лакоба ихаан усҟан аизара дуқәа мҩаԥыргон, аха уи нас ҽаҵакын, ара абри ақырҭқәа анаҳхабаз инаркны еиҳау еизара ҟамлаӡацызт. Раԥхьаӡа акәны ажәлар еиҿакны иқәгылеит, аҭыԥ хьӡқәа мацара ракәым, ахақәиҭ азҵаарақәа. Ықәдыргылеит, аныс. Абарҭ азҵаарақәа зегьы ықәыргылан, мчыбжьык абра афилармониаҿы итәан, изхысҳәаауа, урҭ аҷкәынцәа ахаҵара аадырԥшит, агәаӷьра аадырԥшит, иахьагьы иҟоуп, цәа шиҳәара, изхысҳәаауа ари гәышьҭыхган, ари аҿар агәаӷьра еиҳа ирызҭоз хҭысын. Усҟантәи аамҭазы агәаӷьра даара иуадаҩын. Топонимикатә зҵаарақәа рышьҭыхра ианалага, иахьазы Аԥсны заҟа ҭыԥхьыӡ ԥсахзеи, насгьы абри апроцесс хыркәшоуп ҳәа узыҳәома? Абри Иара раԥхьаӡа акәны шәанбалага абарҭ ахьӡқәа рыԥсахра? Ахақәиҭра ҳалааӡа ари аматериалқәа ԥыҭ-ҷыдк еизган, егьин, аха ҟаҵашьа амоуит. Егьара иара атопонимика ахьӡ уаҩы уҳәар ҟалаӡомызт. Чакирбаев ҳәа дыҟан, атопонимик са саԥхьа уи даҿын, ишәҟәы раԥхьа иҭыҵыз ԥырҟеит. Абри «Ойконимы Абхазии письменных источников» ҳәа ашьҭахь, амни аизара, амни акомиссиа ду ашьҭахь, амни ашәҟәы ҭсыжьит. Ааи, зегьы арбаны, иахьынтә иаагаз, иахьыҟаз, иашныҟаз, ишыҟаз, убри зегьы арбаны, убригьы ԥырҟеит. Қарҭаа иԥырҟеит, ирмыччаӡеит. Ашьҭахь аобком зегьы даара еимактәны убас иҟалеит. Саргьы хәыҷык џьара ак сыриашақәа ракәхеит, егьит, иҭыҵыз азыҳәан, аҩынтәрааны знык иԥырҟеит, аҽазнык нас ашьҭахь иҭрыжьит. Аибашьра аналага, ну, Владислав еиҳабыс дҟалеит, азҵаарақәа шьҭаҳхуан, аха усҟан ари астатус зҵаарақәа ракәын ҳазныз, абираҟ ҟаҵатәхеит, агимн ҟаҵатәхеит, агерб ҟаҵатәхеит, ҵедруи азҵаарақәа маҷхозма, дареи ҳареи цәгьала ҳаилан, ихааны ижәдыруеит. Убри ашьҭахьы аибашьра аналага, нас Гагра ақыҭқәа иргеит, арахьтәи идыратәеит, ҳара Гәдоуҭа ауп иаҳзынхаз, ижәдыруа еиԥш. Гагра анаҳга, ари декабр бзоуп ҳәа соуп акы, иаразнак адырхаҽны Владислав сааиԥхьан, Валери, иҳәеит, материал ҳәа џьара акы узыԥшаауазеи, ԥшаа, Гагра аҭыԥхьыӡқәа шьақәҳаргылароуп, иҳәеит. Ну, ҩымш мцаӡац. Гагра ргеижьҭеи. Аиеи. Авиза напынҵа сиҭан, сашьҭалеит ашәҟәы, узҭоу аибашьра аан абиблиотека, сҳәеит, арахь, сҳәеит, изыбҭахузеи, исырԥшааит абри ашәҟәы иҭыҵыз, абри џьоукгьы алаф сылырхон, смотри, Валерий Кварчия ҳәа схаҭагьы иаҵанааиҵон ҳәа. Изхысҳәаауа, материал апроект ҟасҵеит сара, иҟасҵеит. Владислав нас иара иҳахәаԥшит, иҵегь аҷкәынцәа идҳарбеит, егьит. Раԥхьатәи ақәҵара иҳадаҳкылаз убри ауп. Аԥсны аҭыԥхьыӡқәа абри ақыҭқәа рхаан, абри ҳалагаанӡа 500-ҩык, 500 хьӡыԥсахын Қырҭтәыла ахьынӡанаӡааӡо. Убарҭ рахьынтә Аԥсны 320 хьӡы Аԥсны ирыԥсахит. Ҟабҵару? Агьырахь, Қарҭ, Баҭы, Маџьариа, Осетиа еилаҵаны убра 100 еиҳаны ауп ирыԥсахыз. Ҳа ҳҿы 320 хьӡы, ҭыԥ хьӡы рыԥсахит. Изхысҳәаауа, абас ҳалагеит, 1992 шықәсазы, Гәдоуҭа, Гагра раион ахьӡқәа шьақәыргылан, ашьҭахь хәыҷ-хәыҷы, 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 иахьа уажәраанӡа абри сынтәа ҳалгеит ҳәа уфгәышьа, абри зегь ҳалгеит, шьақәҳаргылеит, абри Аԥсны амҳаџьырра ҟалаанӡа, аҭагылазаашьа зеиԥшраз. Аԥсуаа ракәын инхоз, аԥсуа хьӡқәа убысҟан, архив аҿы инхаз, ахсаалқәа иҟаз, абарҭ зегь шьақәҳаргылеит. Хәыҷык иҽеим атенденциақәа цәырҵуа иалагеит, џьоукы шьҭахьҟа ҳдырхынҳәырц рҭахуп. Ҳазхысхьоу амҩахь. Уи шәызҿу уи хәыҷык хазы ҳалацәажәар сҭахын. Уажәы хәыҷык иҵегьы зҵаарак сымоуп, абри атопонимика аҭҵаараҿы афактқәа рышьақәыргыларазы, ҵарауаҩык иаҳасаб ала иарбан хыҵхырҭақәа шәара шәхы иашәырхәо? Иҟоума, ирацәоума урҭ ахыҵхырҭақәа Аԥсны абри аҭоурых аҭҵааразы? Ну, ирацәоуп ҳәагьы узҳәом, имаҷуп ҳәагьы узҳәом. Абри аурымқәеи абырзенқәеи рхаан аахижьҭеи анажәытә аҭоурых хыҵхырҭақәа уа имаҷым, иаҳҳәап, Диоскури аума, Гионыс аума, Пицунда аума, уа иҟақәоу ахьӡқәа ауп. Убри аӡәыӡәӡәа инаркны, абри агенуезцәа аныҟаз, аԥсуа аҳра ахаан, ашәҟәқәа рҿы, иахьӡуз, алетописқәа рҿы иҟоу абарҭқәа зегьы еизго, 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 иаҳарак ари Аԥсны ахсаалақәа ҭыҵуа иалагеит Аԥсны иазкны 1900 шықәса, 1804 шықәсазы раԥхьаӡа акәын сара иахьынӡаздыруа, Аԥсны ҳәа ԥсышәала ианҵаны, анемец карҭаҿы Аԥсны ҳәа абас ианны, иҭыҵит, уи Кьалышьбеи ихаан. Кьалышьбеи ихаан. Нас афранцуз хсаала ҭыҵит, убас ахсаалақәа маҷӡам, 1900 шықәса азбжазы, анҵәамҭазы, алагамҭазы, ани амҳаџьырра ашьҭахьтәи аматериалқәа, уи шьҭа закә материалқәа атәы сҳәеит, салацәажәаӡом. Изхысҳәаауа, абри амҳаџьырра ҟалаанӡа Аԥсны аҭыԥхьыӡқәа рыхсаала зеиԥшрааз, убри шьақәҳаргылеит ҳәа сгәы иаанагоит сара, цәгьа ибзиа. Аԥсны аԥсуаа ирыԥсадгьылзар, аԥсшәа аҳәынҭқарратә бызшәа ыҟазар, ахьӡқәагьы ԥсышәала аԥсуа вариант ауп оригиналс иҟоу. Урҭ еиҳараӡак ишьақәзырхо абарҭ афактқәа ахсаалақәа роуп, иашоума? Ахсаалақәа, аҩырақәа, аҭоурыхтә хыҵхырҭақәа ирацәоуп, ирацәоуп. Абарҭ ахсаалақәа иҟоуп Аԥсуа ҳәынҭқарратә музеи аҿгьы, аха иҟоуп хаҭалатәи аизгақәа рҿгьы. Иаҳҳәап, Ибрагим Чкадуа, ажурналист, арежиссиор, афотоҭыхҩы, иаргьы имоуп 40 инарзынаԥшуа ахсаалақәа реизга. Уажәы уи иазку анҵамҭа ҳахәаԥшыр сҭахуп. Абра Европатәи адгьылҵаҩцәа иҟарҵаз ахсаалақәа рҿы ажәытәӡатәи Аԥсны аҳәынҭқарра аҳәаақәа арбоуп. Еиуеиԥшым ахыҵхырҭақәа рҿы Аԥсны ахьӡқәа аҽаԥсахоит, иубоит ҭоурыхла рыҽшырыԥсахуа атопонимика, аетнографиа. Арҭ 40 инарзынаԥшуа ахсаалақәа еизигеит ажурналист, арежиссиор, афотоҭыхҩы Ибрагим Чкадуа. Аизга еиднакылоит еиуеиԥшым ахсаалақәа, зегь реиҳа ижәытәӡоу 18-тәи ашәышықәса иаҵанакуеит. Ари аусура Ибрагим Чкадуа далагеит хышықәса раԥхьа. Иара иҳәоит ишырацәоу адунеи аҿы Аԥсны аҭоурых иадҳәалоу артефактқәа. Ҳазҭагылоу аамҭазы аинтернет ала аинтерес зцәырҵуа зегьы рымоуп алшара лассы-лассы иуԥымло маҭәарқәа раахәара, иҟоуп зыхә ҳараку, аха ирацәоуп ҳуааԥсыра ирзаахәогьы. Иара еизигаз аколлекциа аинтерес рызцәырнагар алшоит аҵарауаа. Абарҭ ахсаалақәа Аԥсны атопонимикатә проблемақәа рыҭҵаараҿы ицхыраагӡа дууп. Ибрагим иаҳирбеит 19-тәи ашәышықәса алагамҭазы иҭыжьыз ахсаала. Уи хыҵхырҭас иамоуп ижәытәӡоу адыррақәа, фактлагьы иарҵабыргуеит аԥсуаа рхатә дгьыл шрымаз. Аинтернет ахархәарала амузеиқәа реиҳарак акомпиутер иҭаргалоит ирымоу аекспонатқәа, аха оригиналтә усумҭақәа рҵакы шаҳаракыз иаанхоит. Ибрагим иколлекциа аизара ҳара ҳанаҩсгьы игәы иҭоуп, иаарласны ацәыргақәҵагьы аиҿкаара. Абас ирацәоуп иҵегьы адунеи аҿы ахсаалақәа. Баҭал Џьапуа ԥыҭк имоуп еизганы. Убырҭ шәара шәыҭҵаарақәа иҵегьы аҿар, анаука ҭызҵаауа, аҭоурых ҭызҵаауа, рхы иадырхәома абарҭ афакт ҿыцқәа? Уанӡатәи аҵарауаагьы рхы иадырхәақәоз ыҟоуп, аха рхы ирымбацгьы ыҟан, Усҟан ицәыругар зымуагьы иаан. Уи аҟынтәи зны-зынла идырны инавсуазгьы иаан. Уажәы саҷкәынцәа интернет ҳәа ҟалеит, зегьы иҟоуп, иауҭаху зегьы ҭоуп, акоррекциа, Анцәа диныҳәааит, Ибрагим ибзианы иҟаҵаны имоуп, Баҭалгьы убыс имоуп, аҷкәынцәа ирымоуп уи. Ицхыраагӡа дуума иара анаука азыҳәан? Ҭоурыхтә хыҵхырҭами, мшәан. Ари документуп, иаҳҳәап, аҳәаа шьақәыргылозаргьы, ари ахсаалақәа рыда иузыҟаҵаӡом, ахсаалақәа зегьы еиҿырԥшны, аҳәаа азҵаарақәа усоуп ишрыӡбо, уи адагьы нас ақәҵарақәа иҟоуп, егьиуп. Иаҳҳәеит, абри апроцесс, аҭыԥхьыӡқәа реиҭашьақәыргылара апроцесс хыркәшоуп ҳәа, аха уажәааигәа иҟалаз ахҭыс, Гәдоуҭа араион аҿы иҟоу ақыҭа Арсаул ахьӡ Приморское ҳәа еиҭах иԥсахын. Убри шәара ажәлар реизараҿы ианрыдыркылоз, шәадымгылаӡеит, издыруеит, нас абри прецедентк аҳасабала иалҵшәахар иалшои, иаҳҳәап, абри аӡбра? Сара исыздырам ари ҷкәынак еиҳа иқәыԥшу иахьа, уи бара бықәла ҳәа. Уи иҳәозар, нас изымдырит, уи ҳажәлар рцәа-ржьы иалсхьоу, жәытә ирхыгахьоу ззымдыруа хак ихьыр ҟалоит, еиҳа ирбар дазнеир ҟалоит, аха сара убра ҳара иқәынхо ауаа ҳнеит, апарламент ахадеи сареи ҳаицны ҳрацәажәеит, иаҳҳәо раҳап ҳәа ҳгәыӷны ҳцеит. Ну, исҳәом сара уа, аха уиаҟара агәра ҳазмыргеит. Абри ҽхәарҭам, изхәарҭам абри ауп, иахьа убри анаҟаҳҵа, уаҵәы ҽа џьоукы ааҩагылоит, абри ҟаҵатәуп ҳәа. Адырхаҿы ҽа џьоукы азҵаара цәыргоит, иааҳҵаз зегьы аӡы инаҭаны ҳаатәоит, ԥыхьа ҳахьыҟаз ҳналагоит. Уи ани ахьӡ ус имарианы уахәаԥшыр ҽакуп, аха ахьӡи аполитика, дарбан ҳәынҭқарразаалакгьы, иаҳҳәап, ҽа ҳәынҭқаррак анапы аныҵанахалоз, инагоз, излагоз раԥхьаӡа аҭыԥхьыӡқәа рыԥсахуан. Избанзар, убри ала дара рхы шьақәдырӷәӷәон. Ҳара ҳаҳәаны ҳазықәгылоу, ари ибызшәатә баҟоуп, иҭоурыхтә баҟоуп, абас имарианы ҳахәаԥшыр ҟалома? Ҳара ҳхы ҳанақәиҭу аамҭазы, аҩыза ҳшьаҿақәа хәарҭан, даара ихәарҭан. Аԥсуа интеллигенциа жәлар реизара ҳәа ахьгьы аҳәара ҟарҵеит абри аӡбра ааныркыларц азы, аха иузыҟаҵома убри, нас, закәанла иҟоума азин уи аӡбра аанкылар еиԥш? Аниз аӡбара ҳнапы ианызар, ари аҽакала аҟаҵарагьы ҳауп изызбо, аӡәыр мчыла иаҳа ирҟаҵома? Нас изахҟьазаалакгьы уажә са уи иҿышәшәаны аӡбахә аҳәара салагом, аха апарламент ҿыц, са сгәанала, убри иазыхынҳәып ҳәа сгәы иаанагон. Иазыхынҳәып. Дара иара Приморск иқәынхо ауаагьы еилкааны, хәыҷык ишахәҭоу иазнеип ҳәа сгәыӷуеит, агәыӷра сымоуп. Акы, ҩба, даргьы ирхараӡам. Ирхараӡам, избанзар, ҳара иахьа уажәраанӡа азакәан ҩҵас ҳамҩақәызҵо убри азҵаараҿы. Иарбан обиект, географиатә обиектқәа, ашьха, ага, аӡқәа, атышақәа, сеидроу, хьӡы змоу зегьы дасу ишабалак ахьӡ аиҭоит. Урыстәылантә иаауеит, аҳәаанырцәтә иаауеит, акы Снежный ахьӡ азуҭ, аӡәы Вороный ҳәа акыр рхырҵоит, иахьынтә иаауа ахьӡқәа ҳаздырӡом, изакәызаалак ҳара аӡәы дҳазымҵаакәа ус, уи апроцесс цоит. Убри аҟынтә апроект актәи аԥхьарала иҳадаҳкылахьеит азакәан, убри иазку азакәан. Уанӡа азакәан аан, абри аҭыԥантәи анапхгара ирызку азакәан аҿы убри иаҳәоит, апроцедура абри ишыԥсахуа, ус имарианы, уи аҭоурыхтә ҵаҵӷәы амазароуп, аполитикатә ҵаҵӷәы амазароуп, сеидроу, бызшәатә ҵаҵӷәы амазароуп, иуҵас абри зҵаарақәа ргылатәу еиԥш. Насгьы иара иаҳҳәап, араион еизҵазкуа аиҳабырагь, урҭгьы ргәаанагара аныԥшуа ыҟазароуп, убарҭ рыхьӡала иаароуп. Изхысҳәаауа, закәанк ҳамазароуп, уи азакәан лассы иҟалап ҳәа сгәыӷуеит. Приморск мацарам, Очамчыра араионгьы егьи ҽа зҵаарақәа цәырҵуа иалагеит. Ана цәырҵуа иалагеит, уаҳа ҳусқәа зегьы ҳаӡбазшәа, абри уажәы, нас иахьырхит, мамоу, сзеилкаауам иаанаго. Иара абри атласгьы ҳамам, ахсаала ҿыцгьы ҳамам, убри абарҭ атопонимикатә проблемақәагьы ианыԥшуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Уажәы даҽа нҵамҭак ҳахәаԥшыр сҭахуп, нас ҳаиҿцәажәара иацаҳҵап. Иахьа Аԥсны иҟоу атопонимикатә хьыӡқәа шьақәыргылан 1996 шықәсазы. Уахь иаҵанакуеит 500 инарзынаԥшуа атопонимқәа. Урҭ зегьы аибашьра ашьҭахь раԥхьаӡа иҭышьыз Аԥсны ахсаала ианылеит. Зегьы ахсаалагьы, Иара ахьӡқәагьы зныкала иауӡом, агхақәа аанахәоит, хынтә-ԥшьынтә иҿыцны иҭажьтәуп. Абри аҵыхәтәан еиҭа рҿыцны иҭҳажьыз ауп ари ашырақәа зуны. Аха араагьы ахьӡқәа акырӡа имаҷуп, уажә ҳара аҳәынҭқарра иарыдаагыло абарҭ ахьӡқәа. Араагьы 500 ҳаиҳазаргьы уамак ҳзымцаӡеит. Ирацәоуп ари ахсаала иаҵанакыз аҭыԥқәа. Иара убас имаҷым ииашамкәа еиҭагаз, мамзаргьы ҟалоит абызшәеи аҭыԥи ирнымаало ахьӡ ҿыцқәа анарырҭо. Урҭ зегьы ԥсахтәуп ҳәа иԥхьаӡоит Леуард Барцыц. Иара игәаанагарала, Аԥсны аҳәынҭқаррак аҳасабала ашьақәыргылараҿы атопонимикатә азҵаарақәа еснагь ихадараны иқәгылан. Абри уахсаала ҳамаз ауми Аԥсны аҳәынҭқарра? Усҟан араҟа иалшон абарҭ ахьӡқәа зегьы адырбара, аҳаракырақәа зегьы азгәаҭара, аныҟәгара, нас аҭҵаара. Иахьа ҳаӡқәа ҳҳәоит, егьи ҳашьхақәа ҳҳәоит, рыхьӡқәа шьақәыргыланы амацара, иара ахсаалаҿ иахьыҟоу шьақәыргыланы макьана иҳамаӡам. Уажәтәи аамҭазы Аԥсны адгьылҭҵааҩцәа рхеилак ахаҭарнакцәа аус адырулоит ареспублика атлас аҭыжьра. Иара убас иаздырхиеит хнызқь инарзынаԥшуа атәыла агеографиатә обиектқәа рпаспортқәа. Урҭ рсиа ашьақәыргылараан рхы иадырхәон 15 шықәса рыҩныҵҟа аҵарауааи дареи имҩаԥыргоз аҭҵаарақәеи аныҟәарақәеи. Нас иара апаспортизациа аныҳәа абри аҭыԥ ахьыҟоу, ҳәаақәас иамоу, изыԥну, иззахаҽцахьоу, иара адгьыл ҟәыԥшылара зеиԥшроу, ӡиаск исоу, кәарк исоу, аԥсабара зеиԥшроу, ауаа реиланхашьа зеиԥшроу, абри иара аҭыӡҭыԥ ааҭкааны, иалкааны, иазгәаҭаны. Абри апаспорт ҳасабла ақыҭа акәзар, ма ашьхазар, ашьха изыԥну, аҭагылазаашьас иамоу, убарҭ зегьы ҳахцәажәаны, Аԥсны зегьы аиҳарак ҟаҵаны иҟоуп. Аха уи шьаҿак ауп, арҭ адыррақәа амчра роуртә еиԥш, азакәан аҭахуп, иара убас адгылара арҭароуп аҵарауаа. Ари аус шәара шәнапы алакуп, издыруеит сара. Шәыҭҵаарақәа рхы иадырхәоит. Ахсаала, урысшәалагь, ԥсышәалагь ахсаала дҳаҷхьеит, жәдыруеит, Владислав ихаан. Иара ицхыраара, иаргьы абри акомиссиа напхгара изиуан, саргьы убра, Шоҭа Арсҭаа, ҳҵарауаа иҟоу, иара Леуард ихаҭа, Аџьгыспа, убыс, убри азҵаара иазааигәоу, иаҳа издыруа ауаа алархәны акомиссиа еиҿкаан иҟан, ами ахсаала ахаҭа ҭыҵаанӡа. Уажәтәи ахсаала уи иҵегьы масштабла идухароуп. Шаҟа идуу амасштаб, уиаҟара иакуагьы уиаҟара идууп, ирацәоуп. Изхысҳәаауа, ари нас иаҳа масштаб маҷ азыҳәан ихадароу аҭыԥ хьӡқәа, анхарҭақәа рыхьӡқәа зегьы арбоуп, ашьха, ага зҳәаз еиԥш дуқәа, аха зегьы ауаҟа хуа, убысҟан, иара убысҟангьы идуу, убри шысҳәаз еиԥш, километрак амасштаб ахсаала амакет ҟаҵаны, ахьӡқәагьы шьақәырӷәӷәамызт бжакы, аха ахьӡқәагьы зегьы еизганы убас иҟаҵаны иҳаман, Багаԥшь ихаан иара Леуардгьы дааҳцаны иҳарбеит. Ахә хәыҷык ицәгьан усҟан аҭыжьра, арахь-арахь илакҩакуа иқәханы, ажәакала, иҟамҵаӡакәа, иҭыжьымкәа иаанхеит убри. Уажә Леуардгьы хәыҷык аус адулахьеит иаахижьҭеи, ԥхьаҟатәи усуп ҳәа сыҟоуп, уи ҭыҵп. Иҟалоит Аԥсныҟа ианаауа аҭҵаарақәа рзыҳәан аҵарауаа, аха урҭ рыҭҵаарақәа рылҵшәақәа лассы-лассы Аԥсны ирыздырӡом. Убырҭ рыҭҵаарақәа рылҵшәақәа ара иаанхартә еиԥш, ара ирдырыртә еиԥш, иҟоума убри аҩыза азакәан иахьазы? Азакәан иҟоу иоуп, ауаҩы аҳәаа данахыҵуа, ԥсшьара даауама, анаука конференциахь даауама, мамзаргьы ԥшаарақәак игәы иҭоума, дыззаауа, уи иҳәароуп дыззаауа. Иаҳҳәап, Гәдоуҭа араион даауазар, Гәдоуҭа араион ахадараҿ днеины ихы дирдырроуп дахьцо, дызҿу закәу. Ус акәымкәа, ихы иҭашәаз, иахьиҭаху дцо даауа, атышақәа еимдо, ихьӡузеи, абаақәа жуа, ус изабалак ус ҟалашьа амаӡам. Аматериал уԥшааргьы, ари зегьы ҳара хәыҷык ҳаиҿымкаароуп, уаҳа акгьы изхароу иоуп. Хәыҷ-хәыҷы абри азакәангьы ҟалап, егьи абаҟақәа ирызкны уигьы шьҭа азакәан ыҟоуп. Хәыҷык ҳҽеиҿаҳкаароуп, амала иҳацәцац ҳацәцеит, аха инхац. Аха ус ахҭысқәа ҟалалоит, иашоума? Ишԥаҟамло, ишԥаҟамло, адырҩаҽны Андреиԥш, убриза ҭоурыхтә ахьы иалху, ну, шамаха адунеи аҿы иуԥома, убриза Лондон ицәырҵит. Иҵырхуеит, ирҭиуеит. Ахә аҵырхуеит, ҳара. Ахылаԥшра аҭахуп, шәгәаанагарала убри азҵаарагьы. Ҳәара аҭахума? Ҳәара аҭахума? Ҳдырраҭара хыркәшамҭаз даҽа зҵаарак сымоуп. 20 шықәса ҵуеит амҩақәа реиҳарак рыхьӡқәа ԥсахижьҭеи. Аха ҳуааԥсыра макьана ахьӡ ҿыцқәа рхы иадырхәаӡом. Идырхәа-идмырхәо уажәы ҳахәаԥшуеит анҵамҭаҿы, нас ҳалацәажәап абри апроблема. Сара ажәытәқәа иаҳа исыманшәалоуп. Аҿыцқәа зегь сгәалашәаӡом, исҳәаргьы сҭахуп, аха изгәалашәо ыҟоуп, изгәаламшәо ыҟоуп. Ирыздырӡом зегьы ахьӡқәа. Ирыздырӡом. Избан шәгәаанагарала, шәара шәхаҭа шәхы иашәырхәома урҭ ахьӡ ҿыцқәа? Мамоу. Избан ҳәа уадаҩрас ишәымои? Шәашьцылаӡам, мамзаргьы ашьцылароума изыхҟьо? Ус исаҳаӡом ахьӡқәа. Иаҳгәалашәо ыҟоуп, иаҳгәаламшәо ыҟоуп амҩадуқәа рыхьӡқәа. Убри азыҳәан сгәы иаанагоит, аҩырақәа кыдырҵар рыхьӡқәа. Нас зегьы ирҳәалоит убыс. Абыржәы ҳа ҳахьыҟоу иабану, џьаргьы ианӡам. Абыржәы аҭынчра имҩа зырҳәо абыржәы икыдуп. Егьа икыдызар уажәы. Усҟан иаҳа иашьцылоит, аҳәарагьы иалагоит. Ныхтәуп абарҭ ажәытәқәа. Ҳашьцылап, сара амҩақәа исзымдырқәо ауп ирыԥсахыз уажәы даараӡа. Сымхәыцыкәан, сымҵаакәан исзеилкааӡом иарбану иҟоу ҳәа. Ари Сахароуп уажәы иахьӡу. Ҳаладала ицо Абазинская, нас ицо Воронова, издыруа Дбар, нас Дбар, абри Красный мост инаркны, в принципе, рынок аҟынӡа издыруеит ахьӡқәа зегьы. Ақалақь аҟны зхы иазырхәо рацәоуп, аха абри амаршрутқәа ақәтәаны унцо, Адыгеисҟан ианышәкыло сҳәоит, зны-зынла амаршрутка иақәтәоугьы иаргьы издырӡом, иақәтәоугьы уамашәа ирбоит ихызҳәо. Уажәы иахьӡ здыруеит, Аиааира амҩаду. Уи аԥхьан Аҭынчра акәын иахьӡыз. Орджоникиӡе, Кирова са сахаанӡам, уи азыҳәан исҳәаӡом уажәы, нас ишахьӡу. Иара изакәу сыздырӡом уажәы, аиаша сышәҳәозар. Егьирахь, егьыс ишәҳәар, иаҳа еилыскаауеит иахьа. Шьцылароуп рҳәоит, аха иҟаҵатәуи абри иҭашьақәыргылоу аҭыԥхьыӡқәа ауааԥсыра рхы иадырхәартә еиԥш, абри ҳдырраҭара ахыркәшамҭаз абри шәахцәажәар сҭахын. Абарҭ ирҳәоз ҟаҵатәуп. Ахьӡ, дара автобусқәа абри Канахлеба ҳәа инҵаны ицоит иахьа уажәраанӡа. Аӡәгьы дахәаԥшӡом, иахәаԥшуа, ихылаԥшра. Акы, аҩырақәа, адҩыларақәа ыҟазароуп, ҩба ахылаԥшра амазароуп. Ахылаԥшрагьы ани телевидениела иаҳҳәеит, ус ҳрацәажәоит ҳәагьы акәым, аштраф санкциақәа ыҟазароуп, еилазго, азакәан иқәымныҟәо, закәанла зегьы, закәан зыҟарҵо убриоуп, иашаны ҳныҟәарц, ҳәынҭқар ишақәнаго ҳныҟәарц азыҳәаноуп. Уи аҟнытә убрахь макьана иҳақәу даара имаҷым. Ари аҵыхәтәантәи зҵааран, иҭабуп идуӡӡан аамҭа ԥшааны шәахьҳзааиз. Ҳтелехәаԥшцәа, абри ала ҳдырраҭара ҳаркәшоит, ишәгәаласыршәоит, ҳалацәажәон атопонимикатә проблемақәа. Абзиараз ҳәа шәасҳәоит, ҳаиқәшәоит иааиуа ахәашазы.